Ош шаарынын экинчи борбор катары таанылган күнүн салтанаттуу белгилөө зыйнатына алыскы жана жакынкы чет өлкөдөн атайын келген сый коноктор байыркы Ошто түзүлгөн маданий диалогдун алкагында жергебизде достуктун хан ордосуна айланган уникалдуу окуу жай Кыргыз Өзбек университетинин ишмердиги менен таанышууга келишти. Алыскы чет өлкөлөр Хорватия, Сербия, Болгария жана Россия, Белоруссия, Өзбекстан сыяктуу жакынкы чет өлкөлөрдөн келген сыйлуу конокторду университеттин эмгек жамааты калкыбыздын нартуу салты менен тосуп алды. Эшигин көрүп төрүнөт деп таанышман элибиз айткандай эле, жергиликтүү бийликтин жана окуу жайдын жетекчилиги коштоп жүргөн чет элдик окумуштуулар, маданий жана коомдук ишмерлер университеттин күчү менен атайын даярдалган көргөзмө менен таанышуу учурунда эле Кыргыз Өзбек университетинин ишмердигинин багытына өзгөчө баа беришти. Ошону менен катар эле көңүлүнө төп келген көргөзмөнүн жанында уюштуруучулар менен сүрөткө түшүүгө да үлгүрүштү. Андан соң окуу жайдын чоң жыйындар залында маданий диалог өз ишин баштады. Салтанатты Кыргыз Өзбек университетинин ректору профессор Чаткалбай Райымбаев ачып, бул иш-чаранын максаты боюнча кеңири түшүндүрмө берди. Разрешите сердечно приветствовать вас в стенах нашего уникального Кыргызско-Өзбекского университета. Андан соң Кыргыз Өзбек университетинин чебер студенттери тарабынан даярдалган улуттук кийим-кечелердин көргөзмөсү ачылып, окуу жайдын ууздары өз колу менен шөкөттөлүп жасалгаланган кийимдерин кезек-кезеги менен алып чыгышты. Ага улай эле сыйлуу коноктор үчүн чыгармачыл жаштардын өнөрү тартууланды. Алыстан келген көрүнүктүү ишмерлер калкыбыздын меймандос мамилесине ыраазычылык билдиришип, нарыктуу каада салтыбыздан, кыргыз элинин кең пейил мүнөзүнөн, Кыргыз Өзбек университетинин кайталангыс каадасынан, ишмердик багытынан башкача таасир алгандарын толкундануу менен белгилешти. Я думаю, это единственный, наверное, Кыргызско-Узбекский университет. Такие тут таланты, вы знаете, сразу как зашли, меня просто поразили лица, поразили красота, доброта, душевность, с которой эти люди встречают нас, своих гостей. Вы знаете, как будто бы в родной, к родным людям приехали. Вот. У нас делегация представителей нескольких стран. Ну, это руководитель нашей организации в разных странах. Хорватия, Сербия, Белоруссия, Болгария. Вот. И представители Российской Федерации, конечно. И что мне поразило в институте? Во-первых, самостоятельность студентов. Вы знаете, когда мы зашли, я посмотрела такие изделия, какие-то сделаны в университете, и я говорю, скажите, пожалуйста, а что у вас от идеи и до воплощения вы здесь? Он говорит, да, сначала мы обучаем, затем мы трансформируем это в производство, и затем на выпуске у нас уже идет специалист. Специалист, которого не нужно объяснять, доучивать, пояснять. Вы знаете, вот это меня поразило. То есть то, к чему идут во многих пытаются только сделать, здесь это основа основ. Педагоги, по нескольким факультетам мы прошлись. Педагоги, какие педагоги? Я говорю, скажите, пожалуйста, а вы по истории как методички пишете? Сами или как преподаете историю? Они говорят, вы знаете, мы все делаем основательно. Мы прежде всего смотрим документы. Вот вы видите, показывают мне вазы, раскопки. У них бригада существует, которые эти раскопки делают и сохраняют. Понимаете? Сохраняют культуру и передают будущим поколениям. Что важнее этого может быть? Вот она культура, вот он диалог культур. И если мы не будем знать своего прошлого, своих исторических корней, ну какое мы будущее? Что мы можем предложить своим детям? Ну, сами понимаете. И что еще поражает? Студенты, они хотят учиться, хотят познавать. И это совершенно понятно, что если есть знания, то нет страха, есть свобода, есть уверенность. И специалист, если он профессионал, а в этих стенах этого университета выходят профессионалы, потому что я уже говорила, понимаете, от идеи до воплощения. Вот. Большое спасибо ректору. Замечательный ректор. Вот мне еще сказали, в других университетах этого нет. 15 человек на... да. Да. И еще факультет социальных работников. Что такое факультет социальных работников? Это как раз то самое, на чем идет проникновение культуры от культуры к культуре. На чем мы учимся познавать, уважать, любить друг друга. Понимаете? Поэтому, вот, например, изучать язык, изучать культуру. Вот сейчас выходили из факультета, выходили девочки, красавицы, в своих национальных костюмах, прекрасны. И мы из России, например, из Сербии, из Хорватии, из других стран
мы это понимаем, мы это чувствуем, мы это осознаем. Вот она и есть социальная работа. Вот, спасибо вам большое за ваш прекрасный университет. Я желаю всем благополучия, процветания и особенно будущим специалистам, педагогам. И хочу поблагодарить отдельно ректора, конечно. Большую работу делает человек, просто на своем месте. И я считаю, ну просто была бы у нас медаль, мы бы его наградили за это. Спасибо вам большое за такой прекрасный город Ош, за это старинное, такое великолепное чувство, ощущение родни. Вот. И еще хочу сказать, что киргизский народ родил и рождает таких людей, которые по всему миру славятся. Вот Чингис Айтматов. Вот, все знают, кто такой. В любой стране, кого не спроси, вот мы были и на Кубе, в Соединенных Штатах Америки, везде, в Европе, все знают сына киргизского народа, все. Вот, хочу вам еще сказать спасибо всему народу, низкий поклон за его культуру, за его патриотизм и за ту сердечную щедрость и за память историческую. Спасибо вам. Madani жолугушуунун соңунда конокторго Кыргыз Өзбек университетинин студенттеринин колу менен даярдалган белектер берилди. Коноктор эстелик үчүн сүрөткө түшүп, окуу жай менен кош айтыша албай турушту.